Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. JCCPA ahin pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei kangni pon. Labangso along JCCPA a convenor Saising Rongpi, JCCPA kongchunbang Robindro Rongpi lapen akehai Khorsing Teron, KSA Sumit Timung atum sitame chetongdun. Pherangke amei kangni pon athepi lake 125 amendment along penang an a clause amokha JCCPA pen kehang kecheng ahut non lapen kevangjilang arni anta chedondun thekthe pusi klardak pen pherangke angno jaipon. 125 amendment along kopisi akeme, kopisi akeheno bangso alamthe sitame pherangke atum karjupon alamthe an akehai Khorsing Teron pen than paklarpon. Bangso alam kapachiniji aphan angton pen arjupon ik sena. Alam abang ke lapuson lo, press note isi do, press note mo nanglitum longpo. Ilitum jasemet pen ke Karbi atum si kenangsot. Lasi non het Chief Executive Member Autonomous Council, CAB a Chief Executive Member abangphu atum kopilo ma, Delhi along atum si meeting. Kachinidun ateng ke labangso meeting abang ke Constitution 125th Amendment Bill 2019 aphuthak si kachingki pusi. Seta dak kopi koson atum kachingkilo ne, laso alam abang ke nelitum sitame chinine, ta nelitum chinidun ateng abang ke la Constitution 125th Amendment Bill aphuthak si. Laso angbong si ilitum Karbi Anglong a Chief Executive Member akehai abang, alangli press atum along kaningje ateng ke alangli hadak labangso angbong Delhi kedo isi ke kopilo MOS 1 lapen MOS 2 a clause kedo-an kapa-implement ji aphansi ke central government aphan choningri tekanglo pusi alang. Labang ke nelitum kachinidun sir. Lasi ethe alam abang ke lason lo, Constitution 125th ke 2019 aningkan February 6 arni si Rajya Sabha along ka-introduce. 2011 laso MOS, 2011 MOS, laso MOS pensi kacherap do. Labangso bill abang ke kopilo Department Related Standing Committee on Home Affairs dulu halaso dak introduce det pen ke hapu nasi refer det. Lapen laso committee atum, laso standing committee atum abang ke March achiklo 5 arni si 2020 an, halaso arni si kopilo ma a report kipi. A report kipi. Lasi nelitum kipuji abang ke labangso a bill along kopisi kedo ma, kopisi kave ma. Lapen nelitum inglong aso atum aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao, Karbi Anglong ke East West lo, lapen Dima Hasao la district kethom arlo kedo Hills Tribe proper atum aphan kopine akeheno do ma, keme do ma, kopisi kedo ma, lake non nelitum a MP akehai Amarsing Ingti, Amarsing Tisso akehai si alangli labang ke lang pemesi, jongsi haladak kopine ilitum aphan kaheno dak dokok pulo tangte, halabangso alam abang ke koso angdeng si konatsi labangso objection kapele nangji ma, laso abang ke alangli si klem nangpo. Lapen ke jongsi ladak kopine kaheno lason dokok pulo tangte lake la ilitum Karbi Anglong lo, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao la district kethom labangso arlo kedo Hills Tribe proper atum abang aphan kaheno jongsi dokok pulo tangte kopima kaheno kedo, kopisi kechokche kedo ma, labang ke ilitum a MP si hadak ke lam ne pele. Non 21 pen pini arni an sitame MOS 2021 aphan ke kadokave pule nelitum kakhangkhe kali. Nelitum kakhangkhe ke haladak certain clauses do, particularly 2.3 abang. La council kanghu abang ke, labang ke nelitum ke halabangso ahut pen ta chedon unde lapen non sita chedonde. Athe labangso clause dak kethapdun thot ke Sixth Schedule kapahenoji aphanlo, lapen ke ladak ilitum kelongbom a-autonomy laso nangkapelongledetji aphanlo pen la jongsi implement detlo pulo tangte kopiloma ilitum inglong akhei atum akhei osomar atum abangke emethang ahem hongthu along masi mo ephrang ke kopiloma adim eklong avedet. Lasi labangke nelitum ke oppose ha kecheng pen ta oppose, non sita oppose, non ephrang sita oppose. MoS 2021, laso jasemet ke clause 2.3 along abangke do abangke lake nelitum ke aphrang pen ta oppose lapen non sita oppose. Lasi la MoS abangke haladak ke laso MoS along pu latum ke comprehensive and final solution pusita lake nelitum ke comprehensive and final solution to the autonomous state issue pu ke nelitum ke dengde. Lasi labangso a-clause amukha kapichun aphrang, MoS kapichun aphrang, pichunche akosi kopiloma ladak stakeholders Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong stakeholders kedo-an atum pen chingvai nangji, chingvaisi haladak kachetonte a-demand kachekroikre adim pekroisi laso atengsi kapichunji abang aphansi klem nangji. Laso angbong ke kopiloma Karbi Anglong Autonomous Council sitame alangtum kopi alamthe ma kedo, kopi alamthe ma kaningje, labangso aputhak alangtum special session chephasi halabangso session along resolution ensi labangso atengsi alanglitum a-stand abang alanglitum konatsi karjap ma kopisi kaningje ma halaso abangke alanglitum chepeklang. Si pini abangke jasemet ke la 125th Constitution Amendment aputhaksi nelitum thanlo. Lapen ke laso angbong ta la MoS 2021 along sitame kechan ha kache laso MoS kachetok arni pen pini pen sita jongdunlo laso a-clause abang ke lasi laso clause abang jongsi non parlo pondet non ta thap ponthot pulote labangke ilitum abangke. All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC Regional Political Party atum pen son 12 alamthe aputhak alanglitum pen akemang angthek chepaklangsi choche junje akachesong dengponbom tanglo. Paipai niphai kethom arni choche junje akachesong West Karbi Anglong Hamren rongsopi along tame chengpon tanglo. Bangso kachesongpon athe lake Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat apharman hemprek kangthim aputhak 125 Constitution Amendment kaselampon aputhak lapen PGR VGR aputhak pen chenglok kadokave son 12 alamthe aputhak chepaklangponsi kachesong asai sitame dengponlo. Isi nangtum akemang non amat non pen Karbi Anglong arat aphan aning kachingthum kachelar nangji lapen non amat he kesung aputhak keklem nangji keram nangji non amat chingkhanre lapu kon ason an nangtum dak paklangponlo. Laso aputhak ako thihek pen rat aphan klardak pen kachini dia aphan isi tu bote. Aphrangsi Karbi Anglong arat lapen NC Hills arat aphan tame nanglitum a-media through pen nanglitum kardom pajir-iklo. Pini ladak Haflong along hunger strike dodet aphi lapen Diphu along dodet aphi puthot pini West Karbi Anglong along kethom angdenglo. Dak nangkedo nangkok abangke lahenlo. Nelitum ladak son kep bak do a-points enponlo. Laso angbong pen kisik jit abangke lalo, Articles 244A ilitum aphan more than 52 years tanglo, nang an tame nang implement pipedet. Labangso ke-implement ji aphan immediately government atum la non constitution amendment ahut, 125th amendment ahut tame keponji aphan ladak mang klempon un nangji abang nelitum hunger strike pen tame nelitum government aphan kapali aphan isi a-message pilo. Adunthu abang lahenlo, 125th Constitution Amendment along Articles 280 hala ilitum tangka kachohangdun halabangso atovar abang ilitum dak Sixth Schedule pen contradict dokoklo. Lasi labangso contradict kapavedetji aphansi la 125th Amendment along Articles 280 a-bill pon sitame Sixth Schedule a-spirit abang padobetsi klempon nangji pusi Articles 275 clause 1 along mateng pen pensi klem nangji pusi nelitum pupon langpon jongponlo. Lason thakthaksi dak menang an dolang, a-point menang an dolang nelitum kejongpon, PGR VGR alongle Lake eviction keklem nangji pu order ha Supreme Court pen kedo-etlo. Lason thakthaksi the Assam Land and Revenue Regulation Act a manual alonglo, haladak rules 18 ateng pen ke eviction mata klem unlo pulo, sitame pini arni anta eviction klem haihedet Karbi Anglong Autonomous Council atum. Laso abang rat aphan kachubai ington melo, lapen non amat labangso eviction alangtum klemji pulo tangte klem serak nangpo pusi nelitum puthot dak pen pangdak ponchulu. Lalo. Dolang ma. KSA asong pen Jaipong along new body formation ajaimek kepaman pon. Paipai niphai kethom arni Jaipong High Secondary School along Karbi Students Association asong pen new body formation ajaimek peman ponsi mei ingni pon. Labangso along kosonsi KSA keklem kedam nangjima bangso aputhak jasemet chingki chethan pon. Lapen raki kirimre det nangji mate raki ahormu kecho haihui kosonsi kepangton nangjima puta chingki chethan pon. Labangso along Central Committee pen AGS Ajoy Rongchehon, District Secretary Dijit Ronghang lapen Chesong Timung lapen kaprek kaprek man kedo kethe keding atum chetongdun. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Tum KSA Jaipong Branch Committee pen arpu kachelar amei padoponlo, dak KSA Adarsh Higher Secondary School along. Athema itum kedamtang ningkan kethom bak lo dak arpu pini chelarle lapen aphrang keklemtang atum an tame itum alaju District Committee along tame damlo. Laso ajok dak branch along abangke arpu kachelar nangji apor abang nangle. Lasi pini itum dak ingsamjin pen labangso body akimi abang parjaponlo. Je itum labangso kaparjaponlo meiphu abang itum Prasanto Singnar aphan pilo lapen kongchunbang abang Songja Ingti aphan pilo. Lapen ke-ongdung dak bang pikep sose amonit dak office bearers members atum an dodo dak. Lasi nelitum pini dak cheparai pon je nelitum dak KSA atum ke isi khei amor arbung pinak lo apotsi nelitum dak KSA atum Karbi akhei kesung along ke nelitum kaike tame arjapon thipji pusi nelitum dak cheparai ponlo lapen kevangjilang arni dak Jaipong ahavar pen dak Tebok Terai along arong arong damsi itum toklang ahin tame cherok tok amei abang mate education awareness tame itum padoponpo. Laso along nelitum education pen puchot kali itum social awareness no, social, anti social lapen itum isi ladak along tame asapso birta along abangke je itum arta kave pen osomar atum, itum bongmumar pinso osomar atum sitame kopine araki kecho haihui sitame do-o pusi birta longponlo si lahaihui aphan nelitum kachesong ponji aphan, lahai kepavir ponji aphan, lapen toklang ahin pachihung ponji aphan sitame pini nelitum labangso amei along abangke kiri pon dengponlo itum abangke. Santosh Kumar Tiwari inut Govt FP Soap Distributor sang keron pon pamemedet alam ke keklang. Rongthelu mate Amlokhi along kedo inut Santosh Kumar Tiwari pu abangphu Govt FP Soap license do pen penang an aningkan pen sang ron pon bomlo. Bonta bangso amonit nonke rong arat aphan langplotsi inut along pen pua hini endunsi lin pho kipi nangji adim lin phli ra achitim ansi piponchot pusi lam ke klangpon. Pinpur me Santosh Kumar Tiwari IFP Soap along pangrumpet pen bang 800 an abangphu bangphi atum ration card aphai do. Lam ke keklang athepi lason henlo. Upper Dikrong arat Amlokhi an kilometer 20 ajak sang nangchongthom aphan vang nangji lapen vangbomlo. Lason ahut Upper Dikrong arat atum vangnak titi aphong lakha un-e dopiklo pusi rat atum pen pherangke athengno chethanpon. Lapuson kedukdet arat aphan aduk kanghoi kachenek abangphu Santosh Kumar Tiwari IFP license ingthansi kaprek aning angthin keme keduk keboi arat akesung kachini pen kajinso ra ahokpet pensi sang kipi peme abangphu aphansi license pinangpo pusi hangpon. Tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. Neli rong ke Hapjan Rongkimi. Anke nelitum ke Hapjan Rongkimi rong ke neli men abang ke Hana Rongpipi. Lasi neli ke ladak dan sang nangchi-endun pachu tiklo ta neli ke sang nangchi-endun vanglo. Amatsi dak vanglo abangke Santosh abang avedetlo. Abangke Santosh abang avedetlo abangke neli abang arjulo Santosh aphan ma phone mari noi, phone kor noi neli ke non ma kedam nangji pusi Bijoy aphan thanlo, Bijoy aphan. Ke Bijoy aphan thandet pen ke Bijoy aphan kethanlo, Bijoy abang phone korlo, abangke phone abang receive sedetlo. Ke phone receive sedet neli ke hem ke osomar pensi bikang amatsi ne non ma dam nangji. Ake ne non ke ne si bhara si khorolo bonte ne ke non mata. hem kachedam nangji neli ke non malom kesang along pon pen ke neli ke poisa ta ave ong-e. Asar ni neli poisa ta phokep ave neli ke neli deng no poisa kedo ke. Phokep ave amatsi ke laso dak ke sika kep abang ke bhara chepilo. Anke phlikep dolang, ma phlikep abang ke hem kedam juve alo biscuit ta pon pimo ave komat abang ta. Mane sang abang ke akejoi pu alam lo he, si bhara aphan abang ke phokep ave ajalo neli abang ke abang ke. Lasi amat ke neli abang ke, anke Santosh abang ke phone ta nang receive sedetlo. Amat ke penap vangji ma pu arjulang ke penap ta vangve, sodak ke vangve pu. Ante sang ke neli ke long ponpedet, so chiklo nangpipelo ma ante pusi arjulo he. Amat ke Bijoy abang nangthanlo, moi najane pusi nangthanlo he. Ta nahi ahile he pabo, ke nang long long ponpedet long ke neli penap penap dik ta neli abang ta le avelo pu amatsi neli abang hem kedamji. Anke neli ke laso dak ke bhara ta neli ave. Ke somar han ta, kene somar ta hem bi angkok biscuit ta pon pimo ave neli ke. Okay, inut along ko-an lo sang nangkethan than ke? Sang ke non, nangkethan ke, inut along ke adha kg nangthanlo. Anke nang hem ke bang ko-an lo? Neli hem ke pinangso banghini ave. Banghini along ta adha kg thanlo. Banghini along pen adha kg ji lo, ili nangthan pen. Ili nangthan pen along ke, kene lo, 9 kg avelo kelong pon. Ante non nanglitum akar-i kopilo? Non akar-i abang ke labang Santosh aphan abang ke than pen po. Pu jalo nelitum matha abang ke. Lasi nelitum abang ke hadak pu nathu si pon longte pu jasi nelitum abang ke. Tebok terai alongsi kenangpo, kenangsot nai ke ketebok nangpo pu jang. Anke ahopeng ke vangpo, kedamtang anta lason thakthak lo, kesung ke nelitum ido bomlo. Kedamtang ta kesung ke nelitum vangpo, ne kene sang ta ahopeng ke amek janglo pupo, amek kejang deng thong tho po thu thedet po. Sang kepi ke ni don anlo, sang kepi ke ni don anlo. Sang kepi ke nithom avelo, la nithom angbong nangpho dunde pute longledet po. Ke la nithom angbong jongsi vangve pulote abisi ke longlelo. Ante laso chiklo jongsi longledet pute mo next achiklo ahut lake longle apharman chelong ma? Longle, la ta nangpipedet titilo. Lason dong ke longledet pon ke nelitum ke, pine long ke longledet pu chechak dun prong avelo. Mane ini novet kechedan dong ke un-edet titi amatsi nelitum abang ke la chethan dun ta, moilo avedetlo, ale avedetlo.